llamo Ana. Soy de la vereda de Mandivá, me gusta el fútbol, lo practico desde hace 2 años. Mi equipo favorito es Santa Fe de Colombia. También me gusta jugar mucho fútbol en mis ratos libres. Me gusta mucho Lionel Messi por su forma de moverse, porque hace muchos goles, porque es muy veloz, y quiero enseñarle a muchos niños que no sepan jugar a fútbol y decirles que jugar fútbol no es solo coger un balón, sino que jugar fútbol se trata de mucho entrenamiento, de mucho respeto. Yo sueño con el fútbol es sacar adelante a mi familia, visitar a mi vereda, a mi departamento, o algún día quisiera representar a mi país. Y también quisiera sacar a todos los niños que están metidos en la drogadicción, y también decirles que el fútbol es un deporte muy bueno. Me gustaría que algún día en la alcaldía hicieran un torneo de fútbol, un equipo de fútbol, y para yo poder demostrar mis habilidades con el balón. Y también me gustaría invitar a mis amigos del barrio, también hacer muchos goles y ganar muchos torneos. Hola, me llamo Yarixa, nací en Damo, Cauca, y actualmente vivo en San Carlos de Quilichao. Soy una persona que le gusta el deporte, la poesía y la escritura sensible. Pienso que la poesía y la escritura sensible nos ayudan a ser mejores personas, y pues cada poesía es un mundo diferente. He tenido la oportunidad de participar en el evento regional de poetas que se realizó hace 2 meses, dando a conocer mi talento a poetas regionales y hasta poetas mexicanos. Estuve en una época de reencuentro conmigo misma y tuve la posibilidad de conocer la lectura romántica y misteriosa, conociendo de esta manera el arte poético y la escritura sensible, siendo ese uno de los premios más grandes que le he podido dar a mi vida, porque me ha servido a conocerme más. La poesía me llevó a participar desde pequeños eventos hasta tertulias literarias. Una de ellas fue la segunda tertulia literaria que se realizó aquí en San Carlos de Quilichao aproximadamente hace 2 meses. Después de la participación en este evento de poesía, debo decir que gracias a mi mamá logré entrar al proyecto Sonidos de Paz en la alcaldía en la vereda Mandivá. Es un proyecto donde participamos varios jóvenes y hay variedad de talento. Quiero dejarles sensibilizar a los jóvenes para que vivamos la vida basándonos en bellas ilusiones y momentos de tristezas y alegrías, que permitan construirnos con una verdadera visión de vida. Hola, mi nombre es Johnny Dermina, soy de aquí de la vereda Mandivá. A través del tiempo he venido estudiando sobre las plantas. Mi objetivo es hacer un botiquín para mi comunidad, para el país y por qué no para el resto del mundo. Esta es la mata de sábila. Extrayendo el cristal obtenemos 2 beneficios. Uno, para las quemaduras en la piel, y otro para la vista irritada. Bueno, este es el árbol del aguacate, el cual tiene muchos beneficios. Pero uno de sus beneficios es que nos sirve para los golpes y para la hinchazón. Esta planta se llama la veranera y sirve para la tos. Se echa 4 ramitas, 4 flores con 3 cogollitos de mango. Mi proyecto para vincularme a la alcaldía fue que mi hijo Duván Steven me invitó a mí para una reunión pues que había de los padres, y entonces ahí fue donde me conocí con el grupo después en la alcaldía Sonidos de Paz, y entonces me conocí con el grupo de amigos que estamos formando este proyecto,
Entonces espero con la ayuda de Dios primeramente y con la ayuda de mis compañeros sacar este proyecto adelante, el botiquín medicinal. Hola, mi nombre es Anet Joali, soy de aquí, la Vereda Mandivá. Me gusta mucho el mundo de la internet y en especial el mundo de las TIC. Y para los que no saben qué son las TIC son tecnología, información y comunicación. Bueno, yo llegué aquí a Fundamor gracias a mi padre, que un día vino a hacer un trabajo, de ahí yo me interactué con doña Pilar y Juan Carlos. Ellos me dieron la oportunidad de reunirme con el grupo y aprender un poco más sobre la internet y sobre las TIC. Las TIC me ha llevado a un lugar donde es bueno, sí, para aprender a lo de la tecnología y de la información y también de la comunicación. Gracias a doña Pilar y Juan Carlos por haberme recibido aquí como un gran compañero, a avisarme con los demás. Uno de mis objetivos es ampliar mis conocimientos sobre las TIC y enseñar a amigos. Y el día de mañana crear un gran grupo de comunicación. Hola, soy Mayra Vázquez, soy de la vereda Cachimbal de Santo Chao, Cauca. Soy intérprete, toco música tradicional del Pacífico colombiano, perteneciente a nuestra región, a mi comunidad. He tenido la maravillosa oportunidad de multiplicar mi conocimiento a todos los niños, niñas y todos los que quieran hacer parte de este hermoso proyecto. Bueno, y a partir de todas estas experiencias he tenido la bonita oportunidad de pertenecer al proyecto Sonidos de Paz, la cual de Fundamor, y pues con el que estoy inmensamente agradecida con mi mamá porque fue quien me llevó. Cuando estaba finalizando un taller en la Ecoaldea, entonces nos hicieron la invitación para llevar a nuestros hijos a un encuentro de jóvenes en donde iban a fomentar el cuidado de los recursos naturales. Ahí fue donde llevé a mi hija a Fundamor. Y estoy muy agradecida aún con mi mamá por haberme llevado al programa Sonidos de Paz, y en donde estoy dando clases a niños y niñas de la comunidad. Lo más importante de esto es formar formadores, es decir, que haya una integración por parte de todos los chicos de la comunidad y que ellos mismos sean quienes multipliquen estos conocimientos a otras personas. Y bueno, quiero agradecer a mis amigos de la Ecoaldea Fundamor por ese apoyo colectivo que me brindaron y nada, pues nos vemos hasta una próxima. Hola, soy Pablo Andrés Zapata, de aquí de la vereda Cachimbal. Estoy en un proceso de formación de chicos en lo que son los derechos humanos, con lo que es la danza contemporánea y la danza tradicional, fortaleciendo nuestra herencia cultural a través de este proceso. En el momento de que yo llegué aquí a la fundación, a la Ecoaldea Fundamor, fue en un programa de derechos humanos, en Semillero, donde nos enamoramos, nos fuimos empoderando de lo que son los derechos humanos, y el motivo es de llevar un grupo de danzas y de baile con derechos humanos y mostrarle a los muchachos que hay otras salidas donde no puede ser todo los vicios y el embarazo en temprana edad, y hacer como ese énfasis, pues mostrarles otras perspectivas sobre lo que son las etnias y los bailes tradicionales que ya se han ido perdiendo. Con los muchachos hemos tenido el privilegio de estar en ya varios escenarios, que fue el 20 de julio y el 7 de agosto, donde pues mostraron una perspectiva de lo que transmite y transmitir lo que es una cultura de paz. Uno de los objetivos es llevarlos a un festival más grande, que los jóvenes puedan seguir dándole continuidad a este proceso como proyecto de vida y que puedan aportar a la vereda y a otros lugares.